Audio Jungle. Kardo nili monjerong pipi pinibirta arju ponitha. Pinibirta kilan si kangton pon iklo domi thapmi kardo. APHL Siuracharya Songja Poatum Bikrom Hansilaben Arisang Huatum Aphan Kedam Tanga Chikluni Pain Koran Ner Kep Arni Raikom Saikiatum Patek Arlu Bengpon Cheksi Theraponi Pai Kreke Thom Arni Pai Song Kang Toipen Joksi Dongkamukam Arat Atum Pen Kang Thum Karni Lapen Karchupon APHL Siuracharya Song Atumpen Article 244A Implementation Sirak Nanjipu Aputhak A Constituency Tin Sitami Masreli Pedupon Bombang Bomlu Along Pado Det Pen Puthot Hamren Constituency along Masreli Kepaman Pon along Raikom Saikhia Tumpen Penang An Amuluk Aphan Khangdun Pen Penang An APHL Sia Songja Puatum Aphan Raikom Saikhia Tumpen Nep Ingnang Pon Bor Idetsi Pai Songkang Tuimati Phatek Arlu Bengponlu Pai Songkang Tui Arloki, West Karbi Anglong Wothat Langso LAC Bikrom Hansi, Kursing Timung, Samson Teron, Baliram Krolapen, Justafil Kro, La Bangpo Abangpo Tumapansi Karbi Arat Apharman, Longri Longpat Kaching Hon Ajoy Niche Songsi, Pai Songkang Tui Arlo, Donang Koklu. Laben Theraponi Pai Kreke Thom Arni, Pai Songkang Tui Mati, Patek Arlo Pen Joksi, West Karbi Anglong Angkang An, APHL Sia Song Aphan Ke Kroy Tip Arat Atumpen, Along Arong Supi Along Sitami Kang Thom Karni Lapen, Archo Bom Wang Bomlu. Lasi Putho Dongkamukam Rong Supi, Tovar Krong Pli Kachetok Along Sitami, APHL Sia Party Aphan Ke Kroy Tip Arat Atum An Chelangsi, APHL Sia Songja Puatum Aphan Kang Thom Karni Lapen, Archo Pon 20. Lapen APHL Sia Song Atumpen Bangso Masreli Ke Dupon Nang Koklaki, West Karbi Anglong, Lapen Dima Hasau Arat, Akar Inay Article 244A, Implementation Sirak Nangji Pusi Bangso Masreli Kepadopon. Lasi Nilitum, Tar Pangthek Along Sitami Lapuson Si Tokponlo. Lapen APHL Sia Songpen, Bangso Masreli Kepadopon Ki, Law and Order Pami, Hukum Hangpon Pemilu, Nilitum Aphan, Nangke Khamke Dun Laki, BJP RSS Atum Pusi, APHL Sia Songmi Pujai Katharpen, Ningjepon. Lapen lason ke Raikom Saikhi atumta democracy arong karkanlo athima latumta democracy por hi hedet apotlo pusi Raikom Saikhi atumaphan sitan itum ako permission hang pensi dobom po pu bangge sitan nono matke west ana tu bangge kapetang lo RDC ako nito upland ka break and to po west ana tu bangge east ana tu bangge lake 144 CRPC pedokok lapod nitum hada ka song nangi ke 144 CRPC ko pia po sig bilo la bibede nangi la nomad uthai pon thu serak nangi pu bang sini tum che song nang kok po pu bangge setahala dakta mass joining program ke dobompo la ke hemar lo si hada ke dobompo inglo hemar lo ke do ya phang ke tum permission enang nik lagi ende ko mar bang phu phansi blap so arni phatek ke pon ke Bikrom Hanselo ilitum dak dipu West Karbi Anglong LA Wothat Langso LA President lapen ke Samson Teron lake Central Committee Legal Cell Secretary lapen ke Kursing Timung lata Central Committee Organizing Secretary lapen Novokumar Novokanto Kathar alangli dak Hamren Constituency LA long AGS lapen Baliram Crew alang liya bangke Bitung pen alang li secretary lapen ke Chesterfield Crew la bangke Socheng CC committee secretary alang li tu so na bangke lalo je nitum APHL siatum ke Sik sidol pangtang nangji lapen ke autonomous state long weg nangji po alam siga chesong lapen de democratic ateng pen lapen ke constitution ateng pen sini tunga chesong lapen de 144 CRPC ave pin pensi nilitum apan rally dam long le kipu lake aron re abinoge nitum jile ko not aron beno nang tum nitum hanai khang ban nitum han pulo nang tum permission en nang pulo kopia ron beno nitum permission ke enpo ala ben DC ta SP ta kopia ron beno nitum han permission nang pipo aron do na imati di SPDC lo puling le ke chemically det ke mati di komat lo ke toy ki to ke chini lo he SPDC an ninge hang men le klem ngali lo la kap nitum phana pe sik sak don ke las itum autonoma
constitution la pen democracy ating pen kam na pe claim long leke la BJP tum lo thang dagali BJP RSS bongo senato RSS tumta lata inglong aso RSS tum bangali kichi RSS tum bang si jasme de tum banagalang uni la posi setana ling sita jail dodam nang kok lo seta jail ke dodam ta ahok pen si ke dodam lo aman kasi pe theji pophan kali FIR tado charge sheet tado jat kinangi ana son tala jail ke do nangi ason angke do pet lo la pen pinita government advocate ke bor ipik lo la alang litum na pe bar long le de pe jok long le de pan sita arona teng pena masi itu ma judge ta nitum pan alang litum pan pe jok dep lo la si ilitum ke aron men si ke claim pote ma jo la si ke claim link ta joy ke la pen mesen do ma high court andam jok plot lo ke rui niang bang si diu tu alang litum pan pe jok det lo hem puar nam ilitum pan nang ke rap do na pot lo la si non non ke bangji theraponi phai thongkep arni pen general science asatlang peduponpo kedam dang theraponi phai krege thom arni general science a subject ke pawi pondet aputhak non swachiklo ama theraponi phai thongkep arni patok ponpo lapen kasar center along pawi pondet english a subject abangki theraponi phai kora nerkep arni si patok ponpo pusi education minister ronus pegupen ningjepon lapen question paper kilik aputhak seba aphan lamhoi pipon et lola silabang so aputhak alam ke CID aphan si ripatar lip japhat toipon tanglu news desk report Karbi Anglong news Assam along 2016 aningkan pen non 2023 aningkan an meklang no kacholang rem aphai ke ongdong aphai ke longpon Assam along pining thang ni phaing kora nearcap arni an kacholang rem aphai 12,678 aphai kelongpon laso along 452 akes ke Guwahati arong sopia long amatlo so aning kanang bong soar lo atum aphan kachenek aphai 1,70,174 akes la an dopon lo pusi home department kachipari deng chief minister Himanta Biswa Sharma pen thanpon 30,075 ke soarlo aphan kenep kanghu 8,358 ke kapathi 1,03,296 kachong hi lason si penang o aphai dopon lo pusi pangdak pon lasi asam along la so ateng pen langdam lo pulotang ti non ke bangji apora hut anke an so se si meklang no kacholang rem aphai ke bat pon pikji angring dopon tang lo pule jongdam det sitami hingno ne news desk report Karbi Anglong news Bajongkro arong along contractor sikari terang ICDS ahem ki kim non puanta patang pon pedet. Lason sila khaingoi ratrok dwar bagori constituency ke parlo lokhojan Bajongkro arong along contractor sikari terang ICDS ahem ki kim pon non puanta patang pon pedet. Rongro pulote school ahem kalite ICDS ahem ke dovek nangji pumatha ponsi local MSc mate Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Togbi Bajongkro arong along ICDS ahem piponlo lapen ke contractor sikari terang aphansi pekponlo bonsi tami sikari terang abang ke claim pipon hoy amat patang pon pedet ajok Bajongkro arong arada tumke akisung kachetong nanglo ICDS along ahormu anta Bia thaya vela pen osomara tuma phanta lothana thaya ve setlo lasi local MSc mate Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tok bia phan labangso ICDS ahem kikim nang patang pivek thapusi Bajongkro arong asar Suren Kropen pherang kya thengno choning report news desk report Karbi Anglong news pha mata choning ria lam kala phelo jo nili tuma dim la dak la so ICDS ahem kikim bang patang te det lati sala ke patang mate la dak contract ena tum phan na ke claim bang fu phan chuning ri lam puthak na tum phan na ha antela bang so ICDS ke contractor ke claim vek abang pho menang li chini ma chini komarik lot dagrang sali hala sikari terang terang alang li sinang ke claim ke thegan lo ningkan alo tela bang so hem nang ke claim ke ningkan hini ne dolo ningkan hini ne dolo di ngola bang so hem ke ete nang ke claim ching ho nang li phan kopini
na argi check du mala rong sar fan oh na arju ke na arju mane bang lo ICDS ke kimi ko lasi adim ko dag lo wala mang ang than he adim da jong me thai ba ma bagan puri nang ni nang than he ka ri lo ke la da ka sa u ta da si pek rong lo pek rong ma ding ke pining pen an ke pening pen ang ni kan thom da ke li thulu ni kan ke thom da ke li thulu ding pe la dak la so ICDS hormu pini nang le ma ke chu ju na hormu kok ICDS pen gitu hormu nang le usomar fan nang ron la sang dali ahut pen dali duduk apen phole thipu silo nang le tela bang so hormu ke kona sidi lo phole thipu bang no nili hem sedu la anwe lang nang le pen suki sidu nang pale la sang Longdon Baptist Church Sunday School Department atumpen sanglang ke hat picnic sport along kepang thirasai kedengpon lakhain korapho nilip MSC constituency ke parlu sanglang ke hat picnic sport along Longdon Baptist Church Sunday School Department penche pater piponsi picnic ke chola pen kapang thirasai setami klemponlo bangso picnic sport along bong ke paphuk sisado olapen keter ke erta penang ando bang swadim ke klem pondang koke Halloween pen ke bang atum sitami ki joi kela ning ing samjin pen juilong pon popu matha ponsi kangthir asai klem ponlo kesang a hem bong long along sitami saini namsi saini bit ponsi ke palang me asai klem ponlo lapen alang li tumben kachoning ripon thulaki ke damtang ason ke pater te deji bong hai hui sitami ke pa phuk phedeji aphan sitami pachini pon Longdon Baptist Church Sunday School Department along Sunday School class ke thakpon class 4 an thakpon lo laki nursery class intermediate class junior class youth class an thakpon lo lapen kado kabi Sunday School students bang pharoi sira phokep ando pusi Sunday School a superintendent Sir Benson Rongpi Pastor Robinson Ronghang lapen senior pastor Benting Terona tumpen pachini pon Nilipen Philip Tiso Karbi Anglong News warpik lo nalitum la birta chala kipi pon mate ka pachithang pon Karbi Anglong News Malong News la pen kaprek birta ke pon ke ban akote atum choro lo jasamet Longdon Baptist Mondoli pen pini dak sanglangkhat picnic spot along osomara tum pen ke bang alam thege la hello nin kanar John pen Mondoli oso maratuma pan arna malam ke than sayang deng en pon bom lo pen kichu wa teng pen oso maratum pen en pu choro dam ra peja pan picnic ason dam ra arna pan ka choro lo pen oso maratum pen chora pet jun ra pet la so sayang deng ke deng ye pasi tum wang lo pen oso maratum pan aning parong ye pasi semene ke wang pen ya semet ni tum nang tum ga do ya theng no che than ni la lo Longdon Baptist Mondoli ke Nihang Karbi Baptist Association ke idona Mondoli lo posinil tunga ka chichini athe 1911 Jongsi NKBA elo kolong te la so prang 1909 posini tunga ka chichini lo sike edun long Mondoli lo posini tum chichini po asipini anta NKBA long si tumar jap lo pen NKBA pen ni tum pan Christian Education Jasemet pen ala tum pensi than pon mangi mum pon mangi lana malam hai hoela tum than so jeni pensi etum than pon lo pere pon lo pen jese met ke molaya riso okajang tu mate bihek the mo mar tu si mo afia kai ke Longdon Mondle phantame cha pon po so sini tum ninge theda po jo nasi pini da ke bang alam thedame okan ki chodam de je phanle ke bang son kali na pen arna pan kachoroli arna lampen ningarong ke chipi je phansi tu ba ate nale tu lobang so ching room lo ko nal tum phai si sai klem pon ki pang thir bon sai klem pon tu me thek pon lo si lobang so bu that than pakar ha laga so ko paklar pon bang ke tak adim asap o saur hoy la pol hayo sini tum ke bang nang roji mene bang ene akaron bang pena piji me po panda kali da lo bang link se me dak mane inthir alo pulo polong te aning samjin po lasi ladak la management awa committee tum do polo la tum long ke cherap do na sontak thasi tum ke klempon la pen halapu
อันนู้นนะทุบางแกละศีรษะแกปับคุกละให้หุยบังนี่ตุมแทกลงโอ้ละปุริยสิบางยกพันธเมนี่ตุมแกเป็นไอ้ที่พูด